Enot na tawag. Si Jose ay Bilardi Jr., 42 anyos, soltero, taga San Felipe, Naga City. Aki ninda Jose Bilardi Sr. asin Gemma P. Ignacio. Buot magagom kininita na Cario Villegas. Daraga, taga San Felipe, aki ninda Nestor L. Villegas asin Rebecca Javier Nacario. Ikaduwang tawag, si Anisito Gamosa sa Balboro, 27 anyos, soltero, taga San Felipe, Naga City, aki ninda Agosto sa Balboro asin Maritis B. Gamosa. Buot magagom ki Alice Derelo Nolasco, 21 anyos, Daraga, taga Magaraw, Camarines Sur, aki ninda Homer A. Nolasco asin Alicia Derelo. Ikatulong tawag, si Ray Erben Tapel, 32 anyos, soltero, taga Lumida Subdivision, San Felipe, Naga City, aki ninda Renato Tapel asin Marilo Rinancia. Buot magagom ki Gretchen Mian, 31 anyos, Daraga, taga Monwok, Paranaque, aki ninda Pilayo Mian asin Floreta Antipas. Kung sisay man po ang may naaaraman na makakaulang sa pagresibi ninda nin banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po na magdulok sa satongkora paroko o magdyan sa opisina kan parokya. Salamat po. Saliwat Diyos marhay na aga po sa indugabos mga tugang. Yaw na po kita ngunyan sa ikaapat na Domingo nin pagkabuhay liwat. Ang tema, an marahay na pastor. Ang liturhiya inyato ngunyan na Domingo, nagpapahayag kan katotoohan na ang Diyos sarong marahay na pastor. Siya minadara sa satuya sa berding sabsaban, sa pag-ako kan grasyanin kaligtasan, ninhuli tabuot niya na kita gabos, makalaog sa saiyang kahadean. Magkasararo kita sa selebrasyon nin Eucharistia, magkaboronyog kita sa pagsarig kay Jesus bilang satuyang paratubos. Ang satuya pong celebrante, iyo po ang satuyang parokyal vicar,
Reverendo Padre Joseph B. Abion, matindog na po ang gabos. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangan, mapas sa Indo, Asin sa saymong espiritu. mga tugang sa tuya mo ng akuon, asin pagsusulan, an gabus niya itong naginibong mga kasalan, tanganing maging maninigo kitang magdulot kaining banal na misa. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang. Tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako ki Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Kagurangan, maherak ka, kagurangan, maherak ka, Kristo, maherak ka, Kristo, maherak ka, kagurangan, maherak ka, kagurangan, maherak ka. Amurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa gaga katulinungan, sa mga taong marahan.
ika, rinurukyaw ni ika, sinasamba ni ika, pinapamuraway ni ika. Ika, ulikan, dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos sa langit nun, Diyos ang makakamahal. Kagurang na ating bugtong Yesu Kristo. Kagurang na Diyos, Kordero kang Diyos, akitan Ama. Ikan nagpapara kang mga kasalan kang kinabang, kaharaki kami. Ikan nagpapara kang mga kasalan kang kinabang. Ako ang samong pakimahirap, ikaw ang tututaw sa turo kang Ama, kaharaki kami. Kaikasanaan, banal kasanaan, kagurangan, ikasanaan, urot, kahalang ka. Kaso Kristo kaiba, kang Espiritu Santo, sa kamurawayan kang Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos na makakamhan, sagkod paman, daraha kami sa pakisumaro sa mga langit no nakaugmahan, tanganing an mapakumbabang aripunpon, makaabot duman, kung saen an puso anon na pastor, enot nang nagikan, huli kay Jesu Kristo, kaguranan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as sinagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Si Pedro nangapudan sa mga tao na magbagong buhay, nakamtan kan kadaklan an bagong buhay sa paagi kan sakramento nin bunyag. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibonin mga apostoles. Si Pedro nakatindog kay ba an 11. Naghagad na himateon siya asin nagtaram sa inda. Kaya dapat na masabotan nin bilog na Israel na ginibo nin Diyos na kagurangnan, asin Mesiyas, si Jesus na sa indong ipinako sa krus. Ang mga tataramon na ini, nakatadom sa indang puso. Nagharapot ki Pedro asin sa mga apostoles. Ano ang dapat ming gibuhon mga tugang? Si Pedro nagsimbag, magsulsol kamo asin magpabunyag. Gabos sa ngaran ni Jesus na Mesiyas, tanganing mapatawadan sa indong mga kasalan, asin nakuon nindo ang balao kan Espiritu Santo. Huli ta ini ang panuga para sa indo. Para sa indong mga aki, asin man, para man sa gabos, na inapod nin Diyos sa satong kagurangnan. Sa iba pang dakol na paliwanag, hinulitan niya sinda asin sinadol. Maglikay kamo sa mga masumbikal na tawong ini, ang mga nag-ako kan sa iyang mga tataramon, nagpabunyag, asin kan aldaw na ito, may 3,000 ang nakaayon sa inda. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, an sa tuyang simbag, an kagurangnan sa kuyang pastor, daing magkukulang sa kuya. Sa tuya pong aawiton.
sa kuyang pastor, asin sa kuyang pastor, sako. An kagurangnan pastor, dainin anuman na magkukulang sa kuya. Dinara niya ako sa mga berdeng sabsaban. Pinapakusog niya an sa kuyang kalag sa tampinin mga tubig na malinaw. An sa kuyang pastor, dinadara niya ako sa dalanin katanosan, hulikan sa iyang ngaran. Minalakaw sa anino nin kagadanan, day ako nin matatakotan, huli ta ika uyas ako. Sarong lamesa, inanda mo para sa sako, sa atubang nin sakuyang mga kaiwal. Dinahidan mo nin lana ang sakuyang payo, asin sakuyang baso, nagsusupay. Kagurangan sa kuyang pastor, karahayan asin pagkaherak, iwinaras ako. Sa gabos na aldaw nin sa kuyang buhay, mag-eerok ako sa harong nin kagurangnan, sa panahon na daing kasagkoran. An kagurangan sa kuyang pastor, an kagurangan sa kuyang pastor, kulang Sa mga pagtios, asin kadipisilan, kita minadulok sa kagurangnan. Ako nyato ang mga kadipisilan sa buhay bilang pagheras nyato sa pagsakit ni Jesus. Hinanyugon po nyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pedro. An merito sa mata nin Diyos, nasa pagtios kan tama an gibo, asin pinadusahan kamo. Sa katunayan, ini ang pinag-apodan sa Indo. Huli ta si Kristo, nagtios para sa Indo, asin tinawan kamo nin halimbawa, tanganing sumunod kamo sa iyang linakawan. Dai siya nagkasala, asin dai nindaya ang sa iyang nguso. Siya pinag-ulog-ulog, dai siya nag-ulog-ulog. Siya pinasakitan, dai siya nagpatakot, kundi naniwala sa hukom na matanos. Dinara niya ang satong mga kasaalan sa iyang hawak duman sa krus. Tanganing kita magadan sa satong mga kasaalan, asin mabuhay para sa kabanalan. Huli kan sa iyang mga lugad, kamo nabulong. Kamo nalagalag, siring sa mga kamero. Alagad ngunyan, nakabalik kamo sa pastor, asin para bantay, kan sa indong mga kalag. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo.
An kagurangnan mapa sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Totoong sinasabi ko sa Indo, para habon asin tulisan ang dai minaagi sa pinto paglaog sa turil, kundi sa ibang agihan. An pastor minaagi sa pintuan, pinapalaog kan bantay asin ang sa iyang tingog, dinadangog kan mga karnero. Inaapod niya sinda sa indangaran, asin sinda tinadara sa luwas. Kung gabos nasa luwas, minaenot siya sa inda, asin sinda minasunod sa iya, hulita midbid an sa iyang tingog. Ang dayuhan na pastor, daininda sinusunod, kundi dinudulagan. Hulita daininda midbid ang tingog nin mga dayuhan. Ining parabola sinabi ni Jesus sa inda, alaga daininda nasabutan kung ano ang buot sabihon. Kaya diraray nagsabi, totoong sinasabi ko sa Indo, ako ang pintuan kan mga karnero. Ang mga napadigdi ka ito, gabos sinda mga parhabon asin tulisan. Alagad ang mga karnero, dai naghimate sa inda. Ako ang pintuan, ang minaagis ako makakaligtas. Siya malaog asin maluwas, asin igwa nin sabsabon para sa iya. Ang parahabon minalaog, daing ibang tuyo, kundi maghabon, manggadan, asin magraot. Ako napadigdi, tanganing sinda, mabuhay, asin mapano, nin buhay. An marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Ngunyan na ikaapat na Domingo, nin pagkabuhay liwat, iyo ang inaapod na Good Shepherd Sunday, an marhay na pastor. Maugman niya itong ipinapahayag ang sinabi ni Jesus na siya mismo iyo ang marhay na pastor. Nagngangalas kita kung taano sa Jesus mismo ang nagsabi kan titulong ini. Nahaputan nindo kung taano ang pagiging marhay na pastor ang sa iyang piniling apodon sa iya. Ano ang yaon sa pagiging marhay na pastor? Ano-ano ang magiginibo kaini sa tuya kung ugwa kita na inaapod na marhay na pastor? Mga tugang, ang tataramon na pastor consistent sa Biblia. Pag sinabing pastor, itinatakod ini sa mga hadi, sa mga soldados, asin mga lider kan Israel kaidtong panahon. Bako sana sa mga relihiyosong tao, basta nga may dakula kang katungdan, kaidto itinatakod ang tataramon na pastor. Kung yaon ka kaidto sa Israel, asin may dakula kang katungdan, igwa ka na nin imahe, natatao kang maggiya asin magtao nin proteksyon sa mga taong sa imong nasasakupan. Siring sa pastor na nagigiya asin pinoproteksyonan an sa iyang mga karnero. Ang pastor palan, metaphor sa Tagalog, pagwawangis, na ikapalan, pag sinabihan kang pastor, marahay kang leader. Gigibuhon mo ang gabos, tanganig mapamarahay mo ang kamugtakan kan sa imong nasasakupan. Sa luma, asin bagong tipan, ang pastor sinasambit na. Sa panahon ni Moises, sa panahon ni David, hanggang kay Jesus, na nag-aaram mismo kan kahulugan, kan pagiging marahay na pastor. Ginamit niya ang tataramo na ini, tanganing maipahiling niya ang sa iyang dakulao na katungdan,
sa mga tahong sa iyang nasasakupan. Ninhulita siya, an aki kan Diyos na tagapagligtas kan gabus. Kadakol kitang pwedeng masabi, kung taano naman ang God, siya ang marahay na pastor. Alagad ang pinakatugatog na sinabi niya, iyo ini, iyo ang magtatao nin kasimbagan. Ako ang marahay na pastor na handang magdusay kan sa iyang buhay. Pinakatugatog na pwedeng sabihon kan pagiging marahay na pastor. Pinakahalangkaw ang magdusay kan sa iyang buhay. Bako ining basta-basta nakakanirahat ang mga tataramo na ini, ang pagdusay kan buhay, dakulaon na bagay, dakulaon ang kahulugan. Ang pagdusay nin buhay, patunay na ang pagkamuot dai matatawadan. Dakulaon na bagay ini sa tuya, ninulita, ang karibay ka ini, iyo ang buhay na daing kasaguran. Buhay, ang karibay, buhay na daing kasaguran. Just imagine, kung daipigdusay na Jesus ang sa iyang buhay, tibaad mo niyan, pinto pa ang langit. Pag may nagagadan, mayo pang nakakalaog, daipaligtas, mayo pa ning kaligtasan kitang nakukua. Kaya labi-labi ang dapat niya itong ipagpasalamat kay Jesus. Ninhulita na haman ang planong kaligtasan sa paagi niya, ang pagdusay kan sa iyang buhay bilang marahay na pastor. Ang pagluwas ni Jesus kay itong panahon, tamang-tama sana, saktong-sakto sana, sa panahon na siya nagpabisto, na siya ang marahay na pastor. Ninhulita, paano ang kasakitan na sa iyang naabutan? Kay itong panahon, yauna ang pagtios, kadakol-dakol ang may helang, kadakol-dakol ang nagugutom, ang mga inaapi, ang pinapabayaan, kadakol-dakol ang mga biktima ning inhustisya, ang pinapasakitan, ang mga ginagadan. Ang gabos halos nakaka-eksperyensya kan pagtios asin pagsakit, kan siya nagpabisto, kan marahay na pastor. Iyo palang ini ang kasimbagan sa gabos indang kahorasaan, an magkaigwa nin magiya sa inda, an magkaigwa nin maproteksyon sa indang buhay, asin handang magserbe, maski buhay an itao, maski buhay an karibay. Magayon, naigwa kitang ideya, manunungod sa bagay na ini, kung taano siya nagtaoning titulo sa iyang sadiri, bilang marahay na pastor. Ninhulita, ang sa tong kinaban mo niyan, kaipuhan na gayo, ang titulong ini ni Jesus sa paagi kan pagiging marahay na pastor. Nagaagi kita ngunyan sa inaapod na krisis kan marahay na pastor. Kagadanan, 50-50. Mayo na kita na nahihilingan naladawan ni Jesus bilang marahay na pastor. Kaya igwaman, dikit, mas kadakol ang mga nagigibo ng karatan, mas kadakol ang mga sakim, paslo, mga gahaman, na nagsasabi na sindana ang pinakamarahay na leader, na iyo ang matauning giya, matauning proteksyon, alagad pagyaon na sa indang pwesto, poder, nakakalingaw na kan sa indang mga kaipuhan na gibuhon. Dipisil nang makakua o makahanap kan totoong marahay na pastor. Ninhulita, ang iba, may dakulang katungdan, alagad igupalan na mga personal na interes. Mga tugang, baka nga mismo kita naka-eksperyensya kan mga pagsakit, pagtios, kadakol-dakol kita mga problema, ninhulita ini sa krisis kan marahay na pastor. Inigabos, nahihiling ta sa eskwelahan, sa opisina, sa laog mismo kan pamilya, asin ngunyan sa satuyang komunidad.
krisis kan marahay na pastor. Ang bunga, mayong iba kundi ang pagsakit asin pagtios nyato gabos. Yaon kita ngunyan sa panahon nakaipuhan ta nin marahay na pastor. Tamang-tama sana, saktong-sakto sana ang panahon ngunyan, tanganig kita magkaigwa nin marahay na pastor. Asin ini, pupo nanta sa paagi nyato. Kita mismo, pwede man magsabi, kita ang marahay na pastor, kung si Jesus ang satuyang ginigibong ladawan sa paggibo kan satuyang mga aksyon, asin kan satuyang mga desisyon. Patunayan ta na ang Diyos yaon pa, buhay pa, dai pa siya gadan sa paagi kan satuyang mga gawi-gawi, asin satuyang mga gibo-gibo. Sa simbahan man o sa syudad na saing kita nabibilang, malayang malaya kita na ipahiling ang pagiging marahay na pastor ni Jesus. Maging marahay na ina, ama, kapamilya, kamidbid, o anuman ang satuyang katungdan sa satuyang komunidad, kayang-kaya tang ipahiling sa Jesus bilang marahay na pastor. Ang kapangyarihan ni Jesus nagdadanay sa tuya. Binibistuta siya bilang satuyang Diyos, bilang marahay na pastor. Ang gabos, magiging tuninong kung siya mismo ang satuyang ginigibong ladawan, tanganing ang satuyang kapwa, mahiling ang karahayan na itinao niya sa pagkagadan niya asin pagsakit sa krus. Amen. Matindog po. Kakamhan, aglalangkan langit asin daga, asin ki Heso Kristo, aking bugtong niya, kagurangan ta. Ipinangidang huli ka, Espiritu Santo, namunda kay Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubog. Uminilig sa mga gadan, kan katulong aldaw, nabuhay liwat halik sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa to, kan Diyos amang makakamhan, haladuman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Tutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa karupakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasagkuran.
Amen. An kahadean kan Diyos nangangaipo nin mga jóvenes na andang magdusay kan sa indang buhay para sa namumutan na paglingkod. Kaya mamibig kita sa Ama, kagurangnan hinanyogaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo asin kapadean, magdanay na makusog, asin maugma sa paglingkod sa espiritual na pangangaipo kan banwaan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyogaan sa mong pamibi. Tanganing sa tahaw nin mga kahurasaan, nin aroaldaw na pamuhay-buhay, padagos kitang magsarig sa pangataman ni Kristo, an marahay na pastor, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyogaan sa mong pamibi. Tanganing an mga inaapod kan Diyos, sa pagharubay kan sa iyang tataramon, asin pagpalakop kan sa iyang kahadean, maging dalisay sa pagsimbag sa iya. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyogaan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghehelang sa satuyang komunidad, makamati ka nakakaumay na pagkamuot ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyogaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan darahon ni Kristo, an marahay na pastor, naligtas sa saindang eerukan sa langit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyogaan sa mong pamibi. Makakamhan na Ama, kami na sa imong banwaan nagdudulot kan samuyang mga pamibi na may lubos na paglaom asin pagsarig sa imo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po. Matindog po. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansako, asin ang sa inyong mga atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kami namimibi, warasan na kami danay na mag-ugma, huli kan mga misteryo Pascual,
Tanganing an padagos nagibo kan pagbago sa mo, magin para sa mo danay na dahilan nin kaugmahan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasa indo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso. initas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na ikakagurangnan, ipagrokyaw sa gabos na panahon, at ngani mas mamuraway, na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Hulita sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, an gabos na isinikwal, binabago, asin an karahayan kan buhay, ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya, sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, pati ngani ang mga langitnon na virtudes, asin ang mga angheles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin daga, panukan sa ingong kamurawayan. O sana sa kaitaasan, palagang ang minagigit sa ngaran kan kagurangan. O sana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan, ikananggadaan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ini mga atang, namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini. Taini an sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Taini an kalis kan sa kuyang dugo, dugo kan bago asin dani natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon indo, sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamarita niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika magdatong. Kaya kami nagurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat,
nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Francisco, asin kan sa mong Obispo, si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaigtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. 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 Matindog po. Bilang mga aki ng Diyos sa tuya ng awiton, ang mga pamibion na itinukdo, asin itinugon sa to, kan sa tong kagurangnan. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa rualdaw, itao mo sa moyangon yan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong,
kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Sa imong kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kamo, kan tanda nin katuninungan. Kordero kan Diyos na nagpapara, ang mga kakasalan kan kinaban. Miserere nobis, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Kawi kami nin katuninungan. Maluhod po. Mga tugang, uya si Hesu Kristo, ang marahay na pastor, uya ang nagpapara kan makasalan kan kinaban, paladan kita mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, Bako bako akong akong maninigo, na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen.
Matindog po. Mamibi kita, o marahay na pastor, kaugaying antabayian sa imong aripunpon, asin ang mga karnerong tinubos mo, huli kan mahal na dugo kan sa imong aki, papagkaniguon mong tipunon sa mga sabsaban na daing kasagkoran, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po. Pamibi para sa bukasyon. Jesus, nakagurangnan, siring na inapod mo kaito sa enot ng mga disipulos, nagibuhon sinda mga parasira, tugutan mo na ansa imong mahamis na tataramon, danay na mag-apod. Madya, sumunod ka sako. Tawan mo ang mga jóvenes nin grasya, nin hidaling pagsimbag sa imong mga tataramon. Tabangi ansa mo mga obispo, mga padi, asin ang mga konsagradosa sa indang ginigibong apostolado. Taawidin kahigosan ansa mo mga seminarista, asin ang gabos ng mga naghihinguwa na mabuhay sa dusay na pagdulot kan sa diri sa paglingkod sa imo. Pukawa sa samong komunidad ang pagmaigot sa misyon. Padarhi nin mga paraani an sa imong aanihon asin da imo pagtugutan na an sa mong komunidad mapara huli sa kawaran nin mga pastor, misyonero, asin mga taho na madusay kan sa diri para sa ebanghelyo. Santa Maria, ina kan simbahan, asin pangarogan kan lambang bukasyon, tabangi man kami sa pagsabing iyo sa kagurangnan na nag-aapod sa muya na makiayon sa banal na plano nin kaligtasan. Amen. Matukaw po. Yaon po ngunyan kay bananta si Reverend Father John Robert Banyal, Parochial Vicar kan St. Anthony of Padua Parish, banwaan kan presentasyon para sa ginigibo nindang mission appeal. Dangugon niya to an sa iyang katuyuhan. Diyos maray na pagkaaga po sa Saindo Gabos mga tugang asin siring man maugmang kapiestahan kan sa tuyang kagurangnan an marahay na pastor. Yaon po ako digdingon yan on behalf kan sa muya pong ginagalangan asin namumutan na kura paroko, Reverend Father Nelson D. Sabalya and kang bilog pong komunidad kan parokya ni San Antonio de Padua duman sa presentasyon Camarines Sur. Enot po sa Gabos, an sa kuya pong dakulang pagpasalamat sa Saindo Gabos na mga parokyano kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia, at the same time po sa mga kapadian po digdi sa Saindong parokya sa pagtugot sa samuya na kami mag-mission appeal ngunya na Domingo and siring man pasasalamat mi man po sa Saindo sa pagtabang nindo sa samuya kang nakaagi niya mong mission appeal last time. Mga tugang, mahiling po nindo sa satuyang TV screens ang mga pictures kang samuyang simbahan. Ang samuya pong parokya, saro po sa mga pobreng parokya o pobres parokyas digdi sa Archdiocese nin Cáceres. Alagad po, day ini naging kaulangan sa samuya, tangani na kami mangarap asin maghinguha na makapagibo nin simbahan para po sa satuyang kagurangnan, siring man sa pangatama ni San Antonio de Padua. So poon po kaitong January 2021, naghinguha po kami na makapag-reconstruct kan sa muyang simbahan. As in poon po kaito, nagdudulok po kami sa mga manlain-lain na parokya na sakop kan sa tuyang archdiocese, as in siring man sa iba pang dioceses, digdi po sa tuyang sa manlain-lain pa po mga dioceses as in mga parokya. Siring man po, poon po kaito, namatian niya mo ang providensya nin mahal na Diyos. Huli lamang sa mga tao na mga generoso na nagtatabang sa samuya, asin siring man, day nagduduwa-duwa na maghiras kung ano ang igwasinda. Sa ngunyan po mga tugang, mahiling po nindo dyan ang present pictures kang samuya pong parokya. Asin padagos po kami na naghahagad nin sa indong tabang, asistensya, sa paagi po kang pinansyal, material, asin siring man po urog ng gayo espiritual. Mga tugang, an samuya pong parokya na himo,
huli na lamang sa mga tao na mga danay na nagtatabang sa samuya. Ninhuli po ta kung kami maasa sana sa diri niya mong kakayahan, di man niya mo po mahaman ang proyektong ini. Lugod po ini maging paagi sa satuya na kita man makapaghiras kung ano ang mga biyaya asin grasya na nakamtan niya to hali sa satuyang kagurangnan ang mamumuto na pastor. Sa mga maut po na magtabang sa samuya, pwede po nindo na maikapaabot ang sa indong tabang sa paagi po kan special collection niya to sa gabos po na mga misa ngunya na Domingo digdi sa satuyang parokya. At the same time, pwede man po nindo na maikapaabot ang sa indong tabang donasyon sa satuya pong opisina asin siring man sa mga bank accounts sa bank account po kan samuyang parokya o kaya sa GCash account po kan samuyang parokya. Mga tugang, ang sa indo pong tabang sa samuya, bako lang po iyan na dakulang tabang para sa pagpatukdok niya mo asin pagpatapos niya mo kan samuyang simbahan, kang istruktura kan samuyang simbahan. Kundi man po dakulaon ini na tabang para man po sa pagpatalubo kan katolikong pagtubod kan mga tugang niya to duman po sa presentasyon. As for the information of everybody, bako man po na purong katolikong banwaan ang banwaaning presentasyon. Medyo na-late po kita na mga Kristiyano, mga Katoliko-Kristiyano na maglaog duman. Alagad po, as of now, padikit-dikit ang mga tugang niya to hali sa ibang pagtubod, naaagyat niya to, nadadagka niya to, asin nag-undergo sinda ni conversion, pasiring po sa satuyang pagtubod. Which is, iyo man po yan ang dakulaon na yaman para sa satuya, gabos na mga aripumpon kan satuyang kagurangnan. Mga tugang, sa giraray, Diyos mabalus po sa indong mga tabang, asin lugod po pangatamanan kamo ni San Antonio de Padua, asin siring man po an sa indong pamilya. Salamat po, asin Viva San Antonio de Padua. Diyos mabalus po. Collection for the week April 17 to 23, 2023. Cash receipts, daily collections, 15,862 pesos. Sunday collections, 34,548 pesos. Collection boxes, 11,010 pesos. Total collection for the week, 61,420 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Cynthia Lobinario, Alexander Canning and family, Mrs. Josefina Banyares, Bersilus family, Cielo Plopeño, Belma Salvino, Pinky Valenzuela, Dakudao Cycle Center. May God, through the intercession of Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Signed, Reverend Father Felipe Bicolbera III, Parish Priest. Ako po na-assign man sa presentasyon, kaya ako mismo makapagsabi kung ano ang mga pangangaipuduman, dakulaon na bagay po ang sa inyong mga tabang, financial, tangaling mapatapos ang simbahan. Pag natapos man iyan, pag nahiling nindo, natapos na, pag nag-ari ka mo duman, masabi ka mo, proud ako na ako nagtabang kaini na mapatapos ang simbahan kan presentasyon. Sa liwat po, salamat sa inyong gabos. Father Banyal, salamat sa pagtauning tsansa na makatabang kami sa Saindo. Matindog po ang gabos.
An kagurangnan mapas sa Indo. asin sa saimong espiritu. Huli sa intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Virgen de Peña, Francia, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw kamo sa pagkamuot asin katuninungan ni Kristo an sa tuyang marahay na pastor. Salamat sa Diyos.